Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So alhamdulillah guys, samahan nyo tayo sa ating fishing adventure. So yan yung mga others natin guys. Yan yung mga nag-hunting sa karagatan. walang mga damit. Hello guys. Hello master. So inshallah guys, sana may mapatayang mamaw. So abangan nyo guys. Bismillah. So yan guys, nakapag-set up na tayo. Mag-jigging tayo guys ngayon. Try natin mag-jig. Mungkin saya empat bekerja itu waktu itu saya macam mata itu. Guys, yan na guys. So dito ngayon sa resort. So try natin guys mag-jigging mga master. Okay, mag-jig. So abangan yung mga masters. So let's go. Bismillah. Alhamdulillah guys. Kaya nagpopping tayo, wala tayong nakuha. So try natin mag-jig. Ito yung mga kasama natin guys. So try natin guys. Bismillah. Guys, mamaw guys, mamaw. Hey, mamaw. Ha? Silay-silay. Hoy, ang dami guys. Dami guys. Ah. Bakit? Timpo bakit? Sana yung isa. Master. Wow. Mamaw guys. Naka 2-0 na mga master. Yes. Strike 1 guys. Mga nakano to. Yan na tutuan. Magdondon tuungan. Ngomong. Omang. Wow, alhamdulillah. Napuno kay kikat kailo. Ay pa kikat yalo. Ha? Ala tiya mare bay nindok lu. Aha. Ayun na ko balik na ko lo. Dulu ba yung ano sing anong tumito si. Oo. Pabagon ko na to. Patinggan ko na batin ko. Yun na gaya to tuwan. Kakana to tuwan. Alhamdulillah. Fish on guys. To tuwan. Fish on. Yes. Fish on guys. Guys lo paggot na ko takatay lo.